Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu tide fu den wroko 29 dei ini a mun januari fu a yari 2026. Komoto na Psalm singi 40, a pisi di marki 6. Masra mi Gado, yu du furu wondru. Yu abi furu bun prakseri fu wi tu. No wan sma de fu matyi nanga yu. Na pisi pe wi leri komoto na ini, komoto a Markus, ede marki 2, pisi di marki 12. A man di kon betre opo. Wanten wanten a teki en matrasi, dan a waka fesi den alamala go na dorosei. Ala den sma ferwondru srefsrefi, èn den gi Gado glori taki: Noiti ete wi si so wan sani. Te so fara den dei wortu, wan bun dei nanga bogobogo. Gado blesi.